Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. Адет хьанва эхиримжи йисариз, цӀийи йис алукьайла чи райондин са жерге къуллугърин руководителри чпин гьахъ-гьисаб, яни нетижаяр кьазва йиса авур кӀвалахрин. Къе нубатдин передача тухузва чна ва чи студиядиз мугьман хьанва райондин дяведин ва зегьметдин ветеранрин союздин председатель Ризаев Ислим Мевлудиновичаз. Салам алейкум. Алейкум салам. Ислим стха, гьелбетда, общественный идара ятӀани квез кӀвалах авазва бес кьадар. Куь кьилинди чи общество чӀуру физвай чкаяр къейд авун, лугьун, дуьз кӀвалахар, гьабурни къейд авун инсанрада. Ва гьакӀни и акьалтзавай несил, жегьилар чи дуьз тербияламишун патал ватанпересар яз, ихьтин крар ва хейлин маса кӀвалахар куь хиве авайди. Алатай йис куь патал куь кьиле фена? Дугъриданни, инал Агьмед стха, куьне лагьайвал, Совет ветерановдихъ вичи хас тир кӀвалахар гзаф авайди я. Гьабур чи везифаяр я, чна гьар йисуз кьиле тухузва. Ам кьиле тухун патахъай чаз авазва Сулейман-Стальский райондин руководство, яни Темирханов Саид Мусиновичан тестикьарнавай единый календарный план авайди я. Гьа пландин бинедаллаз чна авайди я чи Совет ветерановдин план авайди я. Гьа план чна да гьи вуч къалурнаватӀа мероприятияр, йисан къене чна ам кьиле тухузва. Къе исятда куьне ша лагьана тунин гила, амани отчёт, и гьа пландин бинедаллаз ихьтин кӀвалахар алатай йисуз чна авуртӀа акуна. Дугъриданни, алатай йисуз чи Совет ветерановди гзаф мярекатра иштирак авунва, гзаф кӀвалахар кьиле тухванва. Ибур гьихьтинбур лагьайтӀа, основное язва патриотическое воспитание. Исятда акьалтзавай, исятда несилдиз дуьз тербия гун патахъай виридалай исятда важиблу месэла гьам я. Гьабурукай яз чна гала лугьуз жеда, чи кӀвалах основной школайрихъ галаз, культурадин учрежденийрихъ галаз, библиотекайрихъ галаз, гьакӀ общественный чи халкьдихъ галаз, гьабурухъ галаз кьиле тухун я. Гьадалай гъейри чахъ чи планда къалурнавай мярекатар ава, лагьайвал, единый календарный пландин бинедаллаз чна гьабурни сад хьиз кьиле тухузва. Гьа кьиле тухунай гьикӀ къайдаяр хьанатӀа, за квез гила ина отчётар ганва, чи глава муниципальный район Темирханов Саид Мусиновичазни ганва. ГьакӀни чна ганва председателю Дагестанского регионального отделения Всероссийской организации ветеранов Алиджанов Магарам Рамаданович. Гьадазни ганва отчётный информация Совет ветеранов войны и труда Сулейман-Стальского района за 2022 год. Абуруз ганвай гила отчётрикай гила за основной абуру лугьун, мярекатар. Им гила гьар йисуз къейд ийизвай кӀвалах я, и йикъара чна мад къейд ийизвайди 15 лагьай февраль, ма. 15 лагьай февралдиз чна атӀана аллея воинов-интернационалистов, гьабуруз авайди я чаз районда, гьабуруз мярекат кьиле фида 34-я годовщина вывода советских войск из Афганистана. Ина къведай середадиз кьиле физвайди я гьам. Гьадан патахъай чна план гьазурнава, Лацис Сабидиновичахъ галаз исятда вири веревирдер авуна, Саид Мусиновича резолюция эцигна, гьикӀ кӀанзаватӀа, чна гьам кьиле тухуз исятда гьазурвал аквазва, исятда къвезвайди. А так ана фейи йисуз гьатта 15 лагьай февралдиз чна гьам гьакӀ кьиле тухванва, чи райондин къене гьа аллея воинов, памяти воинов-интернационалистов. Гьанал гьавайдеда участвовать авунвайди чи глава муниципальный район гьавайдеда Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов тир. Чухсагъул вичиз, исятда генани зурба къуллугърал хьанвайди я, генани агалкьунар хьурай лагьай чпихъ, заместитель председателя правительства тир. Гьадан гуьзчивилик кваз чна алатай йисузни хъсан кьиле тухвайди я 33-я годовщина. Ахпа гьакӀ чна гила День защитника Отечества школайра тухванвайди, адакай гила ам ийидачтӀа шумуд школайра хьанва ман. Ахпа инал лугьузва, 1 лагьай мартдиз, 1 марта 2022 года под председательством Штибега Магомедханова состоялось 11-е заседание Собрания депутатов седьмого созыва. С отчётом о состоянии оперативной обстановки и итогах оперативно-служебной деятельности МВД России по Сулейман-Стальскому району за 2021 год выступил начальник отдела подполковник полиции Играм Османов. По вопросам обеспечения безопасности и правопорядка от Совет ветеранов войны, труда, вооружённых сил и правоохранительных органов района выступил председатель Рзаев. Чна гайиди я, чаз лагь лагьана, гьикӀ обстановка аватӀа, гьикӀ ада чи халкьдиз къуллугъ ийизватӀа, особенно профилактические мероприятияяр гьикӀ тухузватӀа, гьикӀ чаз участковыйри къуллугъзаватӀа, гьа патахъай чна анал отчётда лагьана. Чаз ахьтин ихтиярар ава гьанал лугьудай, акӀ. ГьакӀ лагьана анал выступать хьана чун сад. 18 марта 2022 года в селении Касумкентский СОШ номер 1 состоялось общешкольное родительское собрание по следующим вопросам. «Наша правда. События на Украине». На мероприятии выступили первый заместитель главы района администрации Оруджев Лацис Абидинович, начальник управления образования Шихбабаев Гусейн Рабидинович и председатель Совета ветеранов района Рзаев Сулейман Мелдинович. Чна гьанал авай обстановка гьикӀ аватӀа, халкьдихъ родительский собрание хьана, абур чна гъавурда туна. Тема квез лагьана за гьахьтин темадиз. ГьакӀ. А 21 марта 2022 года во Дворце культуры имени Тагирова прошла акция в поддержку российских вооружённых сил, находящихся на Украине. На мероприятии выступил председатель Общественной палаты района Мейланов Алимет Алиметович и председатель Совета ветеранов района чун, Рзаев Сулейман Мелдинович, и другие ещё выступили ветераны боевых действий мероприятиедал. Халкь чна гьанал гъавурда туна, гьикӀ ятӀа вучиз. А 29 марта муниципальный этап Всероссийской военно-спортивно-патриотической игры «Победа», посвящённый 77-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне 41-45 годов. Мероприятие прошло 29 марта в Новопоселковый СОШ с участием нескольких школ Сулейман-Стальского района. На этом мероприятии совместно с председателями Совета, ну, ветеранов чна иштирак авунва и член президиума чи Совета ветеранов, полковник в отставке Махмудов Масум Мавлудович, чахъ галаз гьа школада. Саки вад сятдин къене чна гьабурухъ вири огневой, гьикӀ гьазурвал хьун кӀанзава, спортивный абур ава, маса мярекатар кьиле фена, гьана гьабурухъ галаз кӀвалах кьиле тухвана. А 8 апреля в военном комиссариате Сулейман-Стальского и Курахского районов состоялась весенняя призывная медицинская комиссия. В ней присутствовали заместитель главврача ЦРБ Фаталиев Магомедбек Абдулфатаховича, врач, руководящий работой медицинской призывной комиссии при военном комиссариате Сулейман-Стальского и Курахского районов, и председатель Совета ветеранов войны и труда, чнани иштираквал гьана авунва гьабурун комиссияда. Гьамани важный я комиссиядин вопрос. Гьа комиссияда аслу я гележегда сагъламвал гьикӀ аватӀа чи аскерри, иллаки алай вахтунда гьикӀ аватӀа Украинада, ва тахьайтӀа чи сергьят хуьзвай чи аскерди сагъламвал. Чун тамашда чна хъсандаказ къайда тирвал лагьана, гъавурда туна. ГьакӀ хьана. 7 апреля в Ортастальской СОШ имени Героя России Радима Халикова провели урок мужества, письмо солдату. Гьана чна иштирак авунва, и чахъ галаз совместно иштирак авунва абуру Единая Россия, местное отделение, секретарь исполнительного комитета Единой России Оруджев, Оруж Лацисович. Гьабуруни иштирак авуна, совместно чна гьа вадеда гьана кӀвалах кьиле тухвана. А 21 апреля в Махачкале, в парке Ленинского комсомола, к памятнику воина-освободителя прошла патриотическая акция «Вахта памяти», посвящённая 77-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне. Участие в ней приняли более 150 человек. В открытии Вахты памяти приняли участие глава республики Меликов Сергей Алимович, в открытии Вахты памяти Сергей Алимович, а также на мероприятии принимали участие из Сулейман-Стальского района по приглашению председателя Совета ветеранов Истаба Ризаев Зана, амана иштиракна, и волонтёры Герехановской СОШ имени Раидин Османова, Герехановский. Гьабуруни иштирак авуна гьа чӀехи мярекатда. Гьелбетда, анал мелеки вахтунда чаз анал ачухдаказ ихтилатар хьана, чини гьабурун арада гьихьтин исятда аватӀа алакъа, чпин патай чаз гузвай куьмекрин патахъай, Сергей Алимовича афганцийриз анал гьахьтин ихтилатар лагьана чаз, вичи акъуднавай цӀийи постановлениерикай лагьана. Ва алай вахтунда Украинадин кьиле физвай ситуацияр ва гьикӀ аватӀа обстановка. Гьеле чна адаз лагьай тир вахтунда чун фидайла, куьн ваъ лагьана, куь долг кьиле тухурбад лагьана, исятда кьиле физвайбур чи военный контрактникар я, чи ихьтин чпи лайих тир военнослужащияр я лагьана. Гьахьтин ихтилатар чи арада гьанал санал хьайиди я. 24 апреля, так, Эминхуьре хьанва, тоже кьиле фенвайди классный час урока мужества, поддержку наших солдат, которые находятся на Украине. Абдул Саидов тӀварунихъ галай школа я. Абдул Саидов вич Афганистанда игитвилелди чан ганвай кас я. Гьада тӀварунихъ галай школада чӀехи мярекатар кьиле фена, патриотический темайрай чна тухвана. Гьа икӀ са шумуд школайра чна тухванва. Анал 6 мая кьун хьайитӀа, МКУ Ашагастальский СОШ провёл праздничный общешкольный митинг, приуроченный 77-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне. На митинге принимали участие специалисты по безопасности АТК чи районной администрации. Чна ва чахъ галаз чи районный собрание депутат Шайдаев Ахмедулла Селимович, гьабуру ихьтин анал иштираквал кьиле тухванва. Ихьтин кӀвалахар чна алалнава. А 9 мая вирида чизва чна, гьамиша ава, вирида галаз сад хьиз гьахьтин кӀвалах тухванва. А 19 майдиз ещё МКУ Ашагастальский СОШ был проведён классный час на тему экстремизма и терроризма. Проблема современного мира. На мероприятии выступили опять же безопасность, администрации по безопасности, депутаты собрания, вирида чна иштиракунна. 22 июня, в День памяти и скорби, у мемориала «Вечный огонь» прошёл митинг с участием главы муниципального района Сулейман-Стальский район Темирханова Саида Мусиновича, представителей общественных организаций, средств массовой информации, учреждений культуры и образования. Чун гьанал выступленияр чи авуна Совет ветерановди, чна гьанал, 1 июля в Аллее памяти и боевой славы воинов-интернационалистов села Касумкент состоялся памятный митинг, посвящённый Дню ветеранов боевых действий. Мероприятие началось с возложения цветов к памятнику воинам-интернационалистам, в котором приняли участие глава Сулейман-Стальского района Саид Темирханов, заместители главы администрации и руководители профильных структур, а также все ветераны боевых действий в Афганистане и других категорий. Открывая памятные мероприятия, глава района Саид Темирханов отметил героизм и высокую гражданственность ветеранов боевых действий на всех и всех военнослужащих. 18 и 19 августа в городе Махачкале состоялся форум по гражданско-патриотическому воспитанию молодёжи. Дагестанская республиканская организация Российский союз ветеранов Афганистана реализует проект под названием «Образованная молодёжь. Фактор спокойствия и развития Дагестана» при поддержке Министерства труда и социального развития Республики Дагестан. В работе форума принимали участие 30 человек, представители 12 муниципальных образований городов и районов. Из Сулейман-Стальского района приняли участие совместно со мной Казбек Манатов и Магомедзакир Абдулкеримов, воины-афганцы, чи Сулейман-Стальский райондин. 24 августа в городе Махачкала, парк музея России «Моя история» состоялся пленум Дагестанского регионального отделения Всероссийской общественной организации ветеранов, пенсионеров войны, труда, вооружённых сил и правоохранительных органов. С отчётным докладом выступил председатель Алиджанов Магарам Рамалданович, а также выступил с отчётной информацией председатель Совета ветеранов Сулейман-Стальского района Исламан Ризаев. И другие там тоже выступили. 30 августа По поручению заместителя районной администрации по безопасности Фатуллаева в Касамкентском телевидении была организована встреча с участниками афганских событий. Встреча была посвящена Бесланской трагедии. Напомню, что страшная трагедия произошла в Беслане, Северная Осетия, с 1 сентября 2004 года. А 3 сентября в Ашагастальской СОШ школе был организован торжественный митинг. Трагедия Беслана живёт с нами с 2004 года. Мы не должны забывать это событие. На митинге участвовали более 300 человек. Все школьники. Да. Выступили на митинге помощник прокурора Сулейман-Стальского района Наида Вагабова, председатель Совета ветеранов Сулейман Ризаев, председатель Союза чернобыльцев, депутат районного собрания, член Президиума Совета ветеранов Шайдаев Ахмедулла Селимович, жёны погибших сотрудников полиции и другие ветераны. 30 сентября на площадке перед Дворцом культуры имени Ибадуллагь Гаджимирзоевича Тагирова в селении Касумкент прошла гражданская патриотическая акция «Мы за российскую армию! Мы за нашего президента!». Организаторами акции выступают Управление образования района и Совет ветеранов войны и труда вооружённых сил и правоохранительных органов района, ветеранов боевых действий Республики Афганистан. В акции участвовали учителя, юнармейцы и старшеклассники ряда общеобразовательных школ района. На мероприятии выступили начальник управления образования Гусейн Шихбабаев, заместитель начальника РУО Кашабег Аминов, председатель Совета отцов, директор Ашагастальской школы Джабраил Асланов, председатель Совета ветеранов района Сулейман Ризаев. Выступающие выразили свою солидарность с решением президента России и поддержку гражданам, призываемым на военную службу в рамках частичной мобилизации. 15 октября в МКУ Новопоселковый СОШ состоялась встреча школьников с гостями из Махачкалы, председателем правления Дагестанского регионального отделения Общероссийской общественной организации Российский союз ветеранов Афганистана, помощником президента Республики Дагестан Хадулаевым Магомедом Мутаевичем. Это помощник президента по мобилизации, председатель Российского союза ветеранов Афганистана и помощник президента по мобилизации тоже. А также заместителя ещё председателя комиссии по Общественной палате Республики Дагестан по формированию гражданского общества и защите конституционных прав граждан Шамиль Хадулаев. Также присутствовали и приняли участие, конечно, члены Хасанов, совместно было там. Так, целью этой встречи было патриотическое воспитание подрастающего поколения по линии Министерства труда Республики Дагестан. Они оттуда через Министерство труда отправили сюда, на это мероприятие. 4 ноября в Сулейман-Стальском районе состоялось торжественное чествование героев России Энвера Набиева и Руслана Курбанова. Участники встречи и почётные гости возложили венок и цветы к главному мемориалу района, обелиску Вечного огня. С приветственным словом и почётным гостем обратился глава Сулейман-Стальского района Саид Темирханов. Мы собрались, чтобы торжественно поприветствовать наших дорогих земляков Энвера Набиева и Руслана Курбанова, а также с присвоением высокого звания Героя России, защитника Отечества поздравил депутат Народного собрания Республики Дагестан Имам Яралиев. С словами приветствия и поздравлений к почётным гостям обратились военный комиссар Резудин Дженетов, Председатель Совета ветеранов Сулейман Ризаев, представитель благотворительного фонда Умуд Савин Велиев, отец участника спецоперации Абдулнасир Ханвердиев и другие. 9 декабря День Героев Отечества отметили в Ортастальской СОШ имени Героя России Радима Халикова. На мероприятии выступил председатель Совета ветеранов района Сулейман Ризаев, а также в этот день Цмурский СОШ тоже присоединилась к патриотическому проекту «Парта героя». В День Героя Отечества состоялось открытие парт Героя Советского Союза Салихову Эседу Бабастановичу, талантливому военноначальнику, участнику Великой Отечественной войны генерал-майор Шайдаеву Магомедганифе Гаджибалаевичу. На мероприятии, конечно, присутствовали Совет ветеранов с участием афганцев, подполковника отставки Расим Эмирбеков, тоже участник войны в Афганистане, принимали там участие. Вот так. Я хочу отметить, что все вышеуказанные мероприятия проходили с участием главы муниципального района Сулейман-Стальский район Темирхановым Саидом Мусиновичем, за что ему огромная благодарность от Совета ветеранов войны и труда вооружённых сил и правоохранительных органов района. Также хочу отметить, что все вышеуказанные мероприятия публиковали в газетах, СМИ, телеграм-канале, YouTube-канале и в районном сайте. Сулейман Мелединович, гьелбетда, инал дикъетдивди яб гана чна куь отчётдихъ, алатай йисан авур кӀвалахрин, яни куьне лап галай-галайвал вири лагьанва, жув рахай туькӀуьрна кваз къалурна вахтунда. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьелбетда, куь дяве акунва, иштиракнавай кас дяведа. Афгъанистанда хьайи вакъиаярни гьа ихьтин дяведин вакъиаяр тир. Ахпа заз квевай гьелбетда къе фена иштирак хьиз жи гьахьтин яшар амач ман. Куь Афгъанистанда иштиракчийрин аялар авани физвайбур аниз? Куьне гьабуруз гьикӀ фикир гузва? Авазва, авазва. Алай вахтунда исятда чи районда авазва са шумуд хизанни афганецрикай рахайтӀа, гьабуру веледар ава исятда, гьана чпи боевых действий Украина СВО, специальная военная операцияда иштиракзавайбур авазва, авазва. Гьабуруз куьне гьикӀ фикир гузва, гьабуру диде-бубайриз куьмек гун патахъай гьа рекьяй ва ихьтин масабур. Авазва, чухсагъул, лап важиблу суал эцигнавайди виликди, исятда алай вахтунда чи вилик гьабур квазна квай. Чна гьабур исятда вилибан гун патахъай, ине мад и йикъара мукьвал Саид Мусиновичахъ галаз, Лаци Абидиновичахъ галаз, гьадан заместитель, чун санал меслят хьанва, чна внимание гудай къайдаяр чна авазва ман. Кьилди къачур квез, за абурал обращение авунва за, гьабурун, абуру бубаяр Афгъанистанда хьанвайбур я. Гьабур гьакӀни чпи улучшение жилищных условий очередда акъвазнавайбур тир, гьабуру къачуз хьанвачир, чпи гьукумат патай къвезвай, и яшайишдин къулай шартӀар таъминарзавай кӀвалерин йикъара такьатар. Гьа патахъай чун обращаться хьанвайди я, как члены семьи мобилизованные, гьабур, Агасова, ина Эльмира Рамазановна Касумхуьрелай, гьам вдова я, афганецдин юлдаш яз, гьадан гада авазва СВО-да ава, гьакӀни гьадахъ галаз куьмек авун паталди гьабуру хизандиз жедай маса куьмекар, гьавиляй гьахьтин обращение авунва. ГьакӀни Касумов Багьадин Абдусаламович, Юхари Картас, гьадан гадани Украинада авайди, СВО-да авайди я, гьана куьмек авун патахъай гьадан яшай. Тем более, между прочим, на Касумов Багьадина суд хьана инал, улучшение жилищных условий ман. Яни гьам вилик ракъурун патахъай, муькуьда суд хьайи тир, я Агасова хьайи тир. Гьадан суд на хьанва Касумован. Яни Махачдиз ракъурун кӀвалах документар, гьадаз улучшение жилищных условий таъминарун патахъай. Гьахьтин кӀвалах гьадаз хьанва. Гьадахъ галаз ещё Мусаев Таирбег Магомедович, Гьадазни ава, гьада гадани СВО-да ава, вич, буба участник афганец яз, гада СВО-да ава. Гьа гьаман квайни ихьтин, гьаман ракъурна кӀанзавайди Махачкъаладиз гьа документарни гьабур. Ва гьакӀ амайбуру къайгъудани ава чун вирида ийизвайди, ма алатай йисуз са шумуд касди сертификатар къачунвайди я, жилищный сертификатар. Ни цӀинин йисуз исятда чи пландик гьабур, муькуьбуру къачун тавунвайбур, обновить хъувуна документар, ракъурнавайди я. Сабур ракъурнавайди я Министерство трудадиз, суддин решение авайбур. Яни 2005 лагьай йисалди чеб очередда акъвазнавайбур, гьабур. А гуьгъуьнай акъвазнавайбур, гьабур чна вири садлагьана хкуд тавуна, чи учётра авайбур ракъурнавайди я Министерство строительства, вани ма Минстрой, гьаниз ракъурнавайди я, чи отделди, жилищный отделди, ЖКХ. Гьабур ракъурна. Мад ихьтин суал гуз кӀанзава. Гьелбетда, районда гьа вири уьлкведа хьиз, письмо солдату, яни солдатдиз чар, ахпа маса гузвай ихьтин куьмек ма материальный, яни недай шейэр, чими шейэр алукӀун. Куьне гьа чкайра, гьа крарик пай кутунвани куь афганецри, гьадакай лагьана аватӀа. Идан патахъай са исятда чухсагъул, хъсан лап важиблу мугьим лагьанвай къарагъарай месэла, не только са афганецри, чи райондин жемятдиз виридаз чухсагъул, я Аллагь. Аллагьди хуьрай абур. Благотворительный фонд Умуд. Гьикьван куьмекар гьабуру ганва, гузва, кьилди къачуртӀа, шумуд сеферда гуманитарный помощь рекье тунвайди Украинадиз, СВО-диз рекье тунва, инал Темирханович, Саид Васильевич, глава, вич сад хьиз гьа кӀвалахрин гуьгъуьна аваз рекье тунва. Гьадалай къерехда гъейри, кьилди къачур хьайитӀа, образованиеди са шумудра ракъурнава, культурадин отделди ракъурнава. Ва гьакӀни кьилди инсанрин чпи патани ракъурнава. Ракъурнава. За закай хьана хьайитӀа, за зи хизандин патай авуна чӀехи са посылка, бандероль чӀехиз ракъурнава. Гьана необходимый шейэр, месела, гьабуруз алукӀдай шейэр, вири чими шейэр алукӀдай. ИникӀ алукӀдай, вири хъсан, тёплый абур вири рекье тунва чна. ГьакӀ гьатта даже носки, гуьлуьтар, гьабурулай башламишна, чистый абур ма, вичин полностью. Ещё даже питание, недай шейэр, суьрсетар, чаяр кваз, заваркаяр, гьабуру хьтин пачкаяр, печеньеяр тир. Жедай кьван чӀехи вири рекье туна чна. ГьакӀни вирида рекье тунвайди я. Чун гьамишанда гьазур я чи аскерар Украинада авай, гьабур, я Аллагь, сагъ-саламат хьурай, абур чи игитар я. Абурал чна дамахна кӀанда, дамахдайди вири уьмуьрда, заз чиз, ихьтин къансуз, ихьтин вагьши дяве садрани хьайи туш. Мазун дяведа хьанай кас я, мазуни начало хьанвай дяведа кьве йисуз хьанвайди Афгъанистанда. ГьакӀ Чечняда кьиле фена дяве хьанва, гьакӀ Сирияда кьиле фенва, Ватан чӀехи дяве хьанва. Но и дяведи и дуьнья, михьиз Европа сад авуна, и НАТОди, Америкади багьна кьуна Украина, Украинада чал алахънава чун Россия кукӀвариз кӀанз. Но чун Россиядин кьиле авай кас лап зурба, чпелай виридалай акьул авай, грамотный, гьихьтин зурба кас я Владимир Владимирович Путин. Чна гьадахъ галаз вири халкьдиз сад хьиз, чна чи российский армиядиз поддержка гузва сад хьиз. ГьакӀни школайра ракъурзава чна абур письмо солдату. Къе инал зал отчётда къалурайвал, Кьулан хуьруьн школа язва Герой, тӀварунихъ галайди Радим Халиков, Герой России. Гьа гьада школадин къене шумуд сеферда, амма письмо солдату чна фена кӀвалах авуна кхьена ракъурнава аниз, Украинадиз. ГьакӀни Эминхуьр, то же самое, школа кьуртӀа, яни патриотический кӀвалахар ма абур, гьаниз аялри кхьиз туна кагъазар, чна гьаниз рекье тунва, гьана тоже афганецдин тӀварунихъ галайди игит хьиз вичин чан ганвай Саид, Абдул Саидов тӀварунихъ галай школада, ва Герехановди, ва вири школайра, вири. Вири школайра чухсагъул, абур вири сад хьиз чпи абур рекье твазвайди. Гьанани ава кьван чаз жавабар чухсагъулди, за то, что ина абуруз ракъурайвиляй. Аваз ахьтин чухсагъулди. Сулейман стха, чна инал и микрофонар кутадалди, камерар кутадалди ихтилат хьана. Чи районда, и чи тамашачийризни чизвайди я, и Сулейман куь гада, ина кӀвалахна авурди я, ам ихьтин, ам хьана. Гьаман дяведа авазва, дуьз гафар я? Эхь, авайди. Иштиракчи я? Гьаман фенвайди. Вуч лугьузва, кхьинар ийизвани, зенг ийизвани? Ну, са-са минутра рахада, гьамани чаз вич яди сагъ-саламат я, вичи гьам гузва, так, вуч гьикӀ аватӀа, гьа положение. Гьа гаф лагьана, ТӀимил рахана, мад ахьтин, ну, яргъалди завай ихтияр чаз авач. Ихтияр авач ва чавай рахазвач, гила чун хьтинбур икӀ, мобилизованныяр гила 65 кас ина хьанва. А так санал кьуна килигайтӀа, 300-елай гзаф ава. Чи военный контрактникар, чи районда, ма? Мобилизованныяр и абур доброволецар, примерно, гада фенва, Москвада фенва, мобилизованный, вичи хушунач фервай. Ахпа гьана аваз заместитель командира роты я ма, пехотный ана ава, мотострелковый ротада, по военно-политической работе, замполит, замполит. Гьахьтин должностал авазва, ну, Сватов шегьерда хьана, ну, маса-маса чкайра хьанва, ава гьана. Санлай чухсагъул квез къе инал авур ихьтин ачух суьгьбетда, маналу суьгьбетда. Я Аллагь, вири сагъ-саламат яз амукьрай гьана авай чи аскерар, дяве фад куьтягь хьана, гъалиб хьана хьуй, гьакьван хъсан гъалибвал жедайди я. ГьакӀ хьайила квез кӀвалахдани агалкьунар хьуй, чан сагърай, чухсагъул. Сагърай, чан сагъ хьуй вирдан.